Nggak dokter petan hunta. Tambah. Kui dokter. Pilihan hambaya paro sini media patchen nando. Tam ningke seng ini munisimi angkol lajak hapainya hospital sopai man iya kalau sini ro korang naik patient sankala bisini under sini blok sengborna naye sini je mansak sini emle isu ketuno khoboi sengborno bisa sini je mansak sengborno suka suklake dekho sa hanyo hai sakolom deporma nei tongo bobo sankala bisini no ama kena korang naik patient no naye sengtabo boni sakolombo basana nei sengkok rejak ama haikeno sini kebangma warriors rokno khoboi sengbrokno boni patient ni bumungka buku korsa ni bumungka orchita de forma de korsa ke sanmon de forma sengbrokno sini je phantong sa khai ka ba do phano naina ni bagai do phano sigi tongna ni bagai sengbrokno pogri klangka aba haikeno buskango borokno je subana musunai rok jodi na subana musuni tongkhangke sini simna blok YTF pai gereng khangke na borokno subai manai haikeno bon kebangma sal rombai boni sak sori hamyang ni tongmani ini sejora 3 month ni tongo takon hamya ko abon bagai joto sini tiprasa to kha hai ko joto tiprasa na angkoyo borokno suba suklanya ni bagai asukma hambai